Engka tau yaseng syirik asgar, syirik kecil. Iyana mega makkasolang he. Loki massafari dega iruntu, loki Mekka dega iruntu pahala. Kenapa? Karena ini syirik asgar. Ya, kega solang iyaro, iyaro HP lebba solang. Iya. Eganna appalang iruntu ko Mekka, satu kali salat di Masjidil Haram, akka 100 pasabbu ko Baranti makanja mopi ko massempajang cica. Madinah, salat satu kali, 1000 kali di sini lebih bagus. Tapi lisuki dega iruntu. Kenapa? Nasaba ipenre ko Facebook, akkada, "Alhamdulillah, saya ziarah di makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullah alaihim ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri, yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng engkae hadir jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, rimunri puraku mappoji ri Puang Allah Ta'ala. Nennia massalawat ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lebbi rioloi mappakalebbika ripada idi maneng jamaah maghrib. Lebih khusus kepada Bapak Imam tadi, dan Gurutta Ustaz Effendi dan Ahlul Bait, jemaah masjid kita ini. Itu pula adik-adik kita, anak-anak kita yang bertugas salat safari, salat berjamaah dari masjid ke masjid. Sininna silessureng engkae hadir, apa yang kita lakukan pada malam ini, ijamae makkokkoe, ko nissengngi tauwe appalanna, degaga tau monro bolana. De nala iya masigitta namo natambai pa tauwe. Pahalanya ini salat berjamaah. Nasalai maneng tai bolana nalao. Coba nauangkangngi Puang Allah Ta'ala iya appalangngewe. Semua orang tinggalkan rumah, tidak ada yang mau salat di rumahnya. Ko maneng masigi e melo massempajang. Yako ko bolae, siddimi appalanna. Yako to makkeda siddimi juta ko bolae iruntu, ko laoki masigi e, engkani gurutta makkeda 25 darajah. Ikali 25. Yako ko bolae siddimi juta, ko koki masigi e 25 juta iruntu, nasalai maneng te bolana. Keda rogiki ko de, koro tello 25 juta ko masigi iruntu. Coba nauangkangngi Puang Allah Ta'ala. Bahkan kan ada gurutta makkeda 27 darajah. 27 darajah. Ya. 27 darajah. Bahkan idi okko e polewe, appalanna napatabbollo-bollo Puang Allah Ta'ala. Kegani makkadaka napatabbolo-bolo, iyanaritu okko haddese'na Nabitta narampe makkada, orang yang tinggalkan rumahnya, man gada ilal masjidi, nigi-nigi tessalai bolana, nappa lao masigi'e, illa liyata'allama khaira, degaga nakkattai lokkoro masigi, nasalai bolana nappa lokko masigi, iyana masigi, illa liyata'allama khaira au yu'allima kana lahu ka ajril hajja tamma, yalengngi ko Puang Allah Ta'ala appalang, appalang aga yalengngi? Haji yang sempurna, haji mabrur. Masya Allah. Ko menre te Mekka makkokkoe siaga anggaranna? Iya ko plus 200 juta lebih. Ya. 200 juta, appalanna ini. Aleki Puang Allah Ta'ala appalang. Masya Allah. Hajj tammah. Haji yang sempurna. Orang yang pergi Mekah itu belum tentu dia dapat mabrur. Jadi, ale memang ni haji sempurna, dena gaya sena. Haji mabrur. Bahkan ko hadis nange engka timpa boe, baca-baca. Appalanna luar biasa. Itu mengenai masalah ilmu. Ilmu. Selain lo maringkalinga, itu pentingnya itu. Banyaknya pahalanya kita tinggalkan rumah, pergi mendengarkan ceramah-ceramah, pada-pada yewe Armada Safaritta. Padai ko malaki haji, yalekki appalang ko Puang Allah Ta'ala. Haji yang sempurna. Bahkan ke hadis, ubaca dede, ko kita. Aga naseng, makkedai, man masya, nigi-nigi tau salai bolana, ila salatil maktubah, nappa lao massempajang maktubah, massempajang parellu, sempajang parellu. Lo massempajang magaribi, lo massempajang isya, ya, subuh, nasalai bolana, nalo masigi. Ila salatil maktubah fil jamaah, mabbere jama, ya, lo mabbere jama. Fahiya kahajjatin, padai ko malai haji. Masya Allah, pahalana luar biasa. Pada ko malaki haji. Tania 27 bawa derajat, 25 derajat. Padai ko mala haji. Ini hadis, hadis hasan. Ya, bisa diambil sebagai pedoman. Man masya, nigi-nigi tau salai bolana, lo massafari, yang pangke safari ko kampotta, nasalai bolana, nalo maringkalinga. Ila salatil maktubah, lo toni massempajang, massempajang bere jama, magaribi, isya. Fahiya, yalengnge ko Puang Allah Ta'ala appalang haji, haji. Insya Allah, luar biasa. Nampai coba napitangngi Puang Allah Ta'ala, ini luar biasa. Pahalana. Tudami bawa makko de napaja ni ladoki malaikat. Tudami bawa. Tudang maringkalinga ni ladoki malaikat. Allahumma fillahu, Allahumma arhamhu. We Puang, addampengeng iya tau yang ketudangi maringkalinga. Allahumma arhamhu, e Puang, amasei Puang, amasei. De napaja, iya pa matu napaja, ya, selesai pi massapa, isalai pi iya masigi, nappa paja ki niladong malaikat. Kega pita ya ladong ko malaikat itu. Idi nama bere jamaah, iyaro engka okko saf pertama. Saf pertama. Innallaha, Puang Allah Ta'ala, tania malaikat ba mella doang, Puang Allah Ta'ala na mella doang, ki dina bere jamaah itu. Innallaha, na iya Puang Allah Ta'ala, wa malaikatahu, siba sininna malaikat e purae nawinru Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala na langsung mella doang. Wa malaikatahu, siba malaikatna, yusalluna fis saffil awwal. Mappassalama, massalawa okko tau engkae fis saffil awwal, engkae kero saf pertama, saf pertama. Makkedai Nabitta, Nabitta makkeda, coba nanissengngi te appalanna saf pertama, de nacocok ke de nayundi, yundi pati itu, yundi. Yundi jolo. Namakkai tau sisoro-soro, kada ikona, ikona jolo, ikona. Pada itu indo. Engka sahabat, wettunna Nabitta. Makkada, "Fis saffi sani, maga ko saf kedua?" Makkada Nabitta, "Fis saffil awwal." Saf pertama. Mate siro, "Fis saffi, ya Rasulullah, maga iro saf kedua bale? Nila doang matoga malaika." Makkada Nabitta, "Fis saffil awwal." Akkatellu mani napau iro sahabat makkada, "Maga saf kedua, ila doang matoga ko malaika e?" Nappai makkada Nabitta, "Wassaffis sani." Namo saf kedua ila doang toni. Tapi akkatellu pa ila doang iro saf pertama, nappa, ye, engka tawana saf kedua, ila doang to ko malaika. Jaji megai, ya. Megai appalanna saf pertama. Jadi kalau ki masigi, tappa saf pertama memang nakkada saf pertama. Bahkan marepa ni yakka. Ya, kasi dikissa marepa ladda ni yakka, ya, tapi de namarigaga marepa je. Ya, bahkan ya melo ka musulkan ko anggota tim Arda Safari. Maka setiap masjid yang dikunjungi, sappa ko siddi pabbicara, poda memang naka masalah jamaah na mabasi ko. Iyaro sesa iko bebas. Apa iya mattomiro kita punya visi misi dari tim Arda Safari, pekko carana tau nak bere jama. Apa bere jama, koniro paling banyak pahala yang diberikan oleh Allah. Napatabbolo-bolo Puang Allah Ta'ala palang. Tudami bawa koro, ya, tanya. Masya Allah, luar biasa. Sininna silessureng sellekong ke hadir, bahkan ke sahabat pura. Ya, sahabat sering sangkat itu. Kalau ka massafari biasa, na ya yaleng wakas iyaro. Magi ro, kada iyaro sahabat e, laoi dare'na. Ya, laoi dare. Wettunna lao dare'e, bangngi tauwe, oh, mappari-pari lisu, pari-pari. Wettunna mappari-pari lisu, ya, pennoni saf pertama, nappa engka tama, na de apa nangka na de tette saf pertama iyaro. Ya, meloni takabbere tauwe, tappa nakabbi iyaro tekko yolona. Akkeda, "Ya akhi, silessureng, maga ko to massele, okko ko mai. Iko lokko saf kedua, menre ka okko tu saf pertama, alami dare'ku, ke dare'ku ko nak pole ka make gabua na karomana, alamana niyaro. Yang penting alinga iya tuanrang." Nakkeda, "Nama iya poji tu iya." Coba nagapangi di ai kada iya beres ni tu. Iya. Beres ni alani, asal malenga dare'mu. Apa, kenapa? Ini sahabat. Imatto sahabat-sahabat riolo makkeda, iya ko bere jama'na, dia akan pergi walau habawan, walaupun dia merangkak. Iya ko terlambat isi sama bere jama, pitumpenni, pitung ngesso terri. Roi manengka kasiar terlambat. Sahabat, iya ko dia yang nggak biasa mi. Kada, ai, anu mo, anu mo matu, pi ada pasti natolla. Iya palanna iye, napatabbolo-bolo Puang Allah Ta'ala palang. Aga pi koro hadis ibaca, ya, nak ibu baca, makkadai mammasa, nigi-nigi tassalai bolana, salai bolana. Mammasa ila salatin bitatawwi. Nasalai bolana, nappa lao masigi, massempajang tatawu, sempajang sunna. Pada niro kapa matu ko ramalangi sempajang sunna tarawih. Iyaro tarawih. Lao yarega tasalai bolata, talao masigi, akkeda macai masigi, meka lao massempajang duha, koro tatawu. Aga naseng korona haddese'e Nabitta paui, ila salatil tatawwa, fahiya ka umratin nafilah, yalengngi appalangku Puang Allah Ta'ala, pada ko malai umrah. Masya Allah. Pada ko malai umrah. Jadi dia ke tania haji bayala, umrah iruntuk tu apa massempajang sunna ki. Reki mate, kayak reki massempajang anu nai langsung massempajang sunna. Iruntuk toni umrah, apa isalai bola, oh, iya ko ki bola dene runtuk iro. Maega miri pallawangenna idi, maega pallawangenna idi. Sebab ko sekurang-kurangna dua tellu haji runtuk. Runtuk ni gara-gara ilmunya, runtuk ni gara-gara pahala salat berjamaah, runtuk ni umrah ini. Banyaknya itu berikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan itu saja. Ya. Iya ko engka gurutta yolli, engka gurutta yolli. Iyaro gurutta yolli e, kebetulangi gurutta yolli e, Dia ulama, to panrita, yolli. Loko mappidatokeng. Makkeda Nabitta, engka eppa pakkita, eppa pakkita. Lolongeng appalang. Pak. Eppa aga-aga kuri teruntu appalang. Al awwalu, nomor siddi, nazarul Ka'bah. Ko Ka'bah irita, itu. Ke loki tu massempajang. Namo de tassempajang ko Masjidil Haram, ko titai Ka'bah langsung itu dapat pahala. Mo titami. Wih, kesiappalang iruntu. Yang kedua, naseng Nabitta, iyanaritu an-nadhru fi wajhil walidi ibadah. Yakko engka tau tudang-tudang mitai ambo'na, mitai ambo'na kasi, tappana ambo'na. Itu ibadah, lolongeng appalang. Ibadah pada ko nitai Ka'bah. Dapat pahala. Ini Nabitta apa ini dalam salah sebuah hadis. Iya. Yami ko macobi-cobi ambo'mu ai. Tania, tidak ada pahala. Iya. Jaji titai kung ketudang-tudang idi tue mopa, pariti ina tu idi tue mopa, macilaka na macilaka tau ko de naruntu i suruga ko tue mopi ambo'na. Cilaka. Apa namo mita mi ambo'mu lolongeng to appalang. Pada ku ritai Ka'bah. An-nadhru alal walid ibadah. Rita. Ambo'ta mi rita. Aga pinasa kuro hadis, iyanaritu wan nadhru fil mushaf ibadah. Eko malaki Quran, itami bang, iyaro Quran depa tabaca. Baru ambil melihat Quran. Mushaf itu adalah Al-Quran na masuk karena hadis. Ibadah, ibadah. Ira palangi. Terakhir, yang keempat, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "An-nadhru fi wajhil alim ibadah." Iko kan anre gurutta nolli passafarie, ya, usahakangi setiap masjid olli anre gurutta. Ya. Namo nita miro jamaah, ipada ko mita Ka'bah, ibadah. Ibadah. Luar biasa ibadah. Jaji eppa, nomoro siddi, mitaki Ka'bah, namo de tassempajang, titami bawang, ibadah itu. Lolongeng appalang. Ambo'ta, indo'ta, itau duai pajajiatta, titami bawang. Weh, reso pakasi ambo'ku. De wakku coba tanya ambo'ku, de wakku. Ibadah to. Itu ibadah. Iya miko massafari tauwe taccurita boleh tos itu. Acce, arega macawa. Pokokna hadesa narampe. Makkada, engka tellu cawa. Puang Allah Ta'ala cacca ladde iro cawa. Puang Allah Ta'ala yang macawa, Puang Allah Ta'ala yang tidak suka. Ya. Ketellu cawa. Tellu to tinro nacacca Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala cacca. Tellu tinro, tellu to cawa. Kegani cawa yang pertama, iyanaritu orang yang ketawa di masjid. Ya, paccurita, macawa, itu macawa. Tuhan yang tidak suka itu. Kasih. Kegapi orang yang ketawa di belakang jenazah, lo to matiangnge, de paja maccurita, macawa, macawa. Itu Tuhan yang tidak suka itu. Puang Allah Ta'ala cacca, kada itu yang saya tidak suka itu. Maka masa di Puang Allah Ta'ala cacca. Lawi massafari, lettu ko massafari, de napaja macawa maccurita, oh, de garuntu appalang itu. Tadde maneng iyaro haji. Ya. Tadde maneng iyaro umrah. Ya. Salai bola, lao masigi, tadde maneng. Apa nacacca Puang Allah Ta'ala. Kegapi cawa nacacca Puang Allah Ta'ala, yaitu ketawa di saat pemakaman jenazah. Itu biasa. Lai lamma to mati, yang kati maccurita tuli macam ini, ini. Parellu ipalettukeng. Nacacca ladde Puang Allah Ta'ala itu. Jadi, ko tolo to mateang itu, ya, harus kita bersikir, ya, la doang iyaro, Allahummaghfir lahu warhamhu, ya, ko aroane, Allahummaghfir laha, ya, peko makkunrai, ya. Allahummaghfir laha. Nappa irampe-rampe decenna. Apa makkeda Nabitta, biasani urampe, "Ma min muslimin yamutu." Ya, ko takko engka aroane nennia makkunrai selleng mate. Fayashhadu lahu bi arba'atin. Na engka eppa tau sabbi makkeda iyatu tau, tau kanja. Yaddampengko dosana Puang Allah Ta'ala. Eppa mo tau. Narairo tauwe mengkalingengngi napodangngi Nabi Muhammad, bisalasatin, pekko ko tellumi. Makkeda Nabitta, bisalasatin, namo tellumi to sabbi makkeda tau kanja, iyatu wettunna lino kasi, we, passapari de nakanella. Tellina sale, nasabbi makkoro, we, kanja apa itu to. Makkeda, wassani ya Rasulullah, ako duami. Makkeda Nabitta, wassani, namo duami. Tau sabbi ko engka tau mate, engka tau kanja, iyatu sempajanna de nengka nalla bere jama'na. Yaddampengeng dosana ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko mega tau mate. Engka ki koro tau pakanja'na iye tau. Sininna sila-sila sellekeng ke hadir. Lisu ka peno. Makkeda iyaro amala'e malili salat. Ya, apa iya ko de'gaga sempajang, ya jelas. Iyatu tauwe de' nulle tamai suruga tau de' namakanja sempajang. De' nulle tamai. Apa as-salatu miftahul jannah, sempajangnge na goncinna suruga. Goncinna. Jadi sahabat disuruhki mabbere jama, pamegai bere jama'ta. Iya. Aja to ke bolata. Massempajang. Apa engka tuji alira makkokkoe, saya betul, bukannya saya kritik, tidak. Makkeda, iya tu idi, okko je makkunrai, okko ni bolae massempajang. Makanja okko bolae. Ada begitu kan? Iya, mega. Cocok ni ko makanja mi Fatihamu. Ya ko bolae massempajang, na de' namakanja batemu bacai Fatihah, de' to nengka magguru. De'ga maruntu. De'ga maruntu. Ya kokko ki nangnge massempajangnge, Fatihae ko salai, weh, namakanja Fatihana alena gurutta, alena, iyanaro yala dasar. Iyatu nampe kokko ki masigi massempajang, 99,9% natarima Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko salamana ki nengka dituju, iyatu tuju yala dasar. Terus nggak bereja. Makkoli-koli ni rampe. Iya. Jadi iman, ya. Jadi namo kama ni te jokka ki lo sigi. Berjalan dengan sakinah. Aja tosi talari, makkeda sija ko sija ko aja. Apa narekengi Puang Allah Ta'ala ko lomoki mabbere jama, namo mani berlangsung satu dua rakaat, jokkata tunna tama itu sudah dihitung bahwa dia salat walaupun dia berjalan. Jadi nampa yatteangngi makkeda aja ko massempajang ni de' aja tosi malari tappusu-pusu, Allah Akbar aja. Santai jalan, santai. Apa ero jokka tenang sudah dihitung bahwa dia ini sudah salat. Lettu ni siaga kuranna nak dua, tambah ini dua. Oh, siddi nak kuranna ini. Akkeda, "Weh, de'ni dibaca je na Fatihah surah, wakkele'ta, purani nabaca apa? Iyaro nya kanja na ko mabbere jama." Ya. Ya, ko ki boleh mabbere jama na sala Fatihah, itu carana. Nappani iyaro wita alirangnge makko ero, iyaro alirangnge makkeda ko boleh makanja, iya ko laowi umrah, marepo ti lao umrah. Ya, engka to ti lao haji. Lo mana mo masigi, ya ko ki Mekka lo masigi. Ya ko ki kampung, no ko anda na de aja ko boleh makanja. Aga bi, nokkui Mekka napa Nabi Muhammad itu hadis. Yang paling bagus ya makanja ni ko makanja Fatihata, makanja ni taratte, na de, ndak apa-apa lah. Ya wita ko ki ro makkeda ko ro makanja, Fatihah de. Apa itu Fatihah ada di Masjid Madinah itu. Ko purani, "Assalamualaikum," yarega mattajau wettuki. Engka memang alena ande gurutta ko sadde alirie. Aga banna pagguru tidak banyak, Fatihah saja. Apa teh? Jadi loni tudang ko, niga lo matu lo umrah, idi iko, loki koro, loki tetudang koro, tatessa aleta, Pak, madadi ko kampung ta, madadi ki masiri-siri, magguru. Ko kira. Fatihah tu, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Oke, iyyaka na'budu paling banyak itu. Magi de napassaddu. Kada mi iyyaka na'budu. Salah ni. Salah ni. Ya kata biasa mengkali kada tuju miro bacana padahal massaddu iya gaga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya. Ko tuda-tuda gurutta makkoro, weddikki koro, kadai Fatihah bawanna tapagguru apa, iya ko massempajang, iya wajib e baca Fatihah, iyaro sura sunna mi. Ko massempajang, na de tabaca sura, insya Allah sah itu. Yang penting, iya mi ko de na tabaca Fatihah, iyarega Fatihah ta de namakanjang. Jaji ata makkadai, makkutomiro wissengnge Puang Allah Ta'ala mani nonri aja. Agguruki, agguruki kan di gurutta, guru Pak Imam. Gurutta ini kari internasional gurutta. Ya, ko Fatihah, ya, tak guru, Pak Guru ka Fatihah. Jadi aga passafari, ya. Ya, iya ko loka Madinah, iyaro, iya mana opa aja magguru koro, de mana ga taggo ka okkoro. Ko pura ka okkoro, de na taggo, lette sika lokkoro, ka aja engka mopa na kapa. Iya mana opa aja magguru. Ya. Fatihah mi bawa na Pak Guru. Tudani okkoro. Ya. Siselle-selle. De na palabaki, de na palabaki. Memang dia mengajarkan kita Fatihah. Ya, tonna ro idi. Biasa magguru koro, ya, ya, Pak Guru tu kong ke sahabat-sahabat tu kada coba gare, taddampeng, tabacai Fatihah wingkaling. Ya, baca tu, koyo pi monre. Kekurangan Fatihah tu. Ya. Paling banyak saya lihat, iyyaka na'budu. Itu paling banyak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, ko toni nasta'in, ain, na patappu alifu. Paling banyak kor. Maka memang tu, ya kan, de to magguru siladdaki patappu. Aja tamasiri magguru, aja tamasiri. Ya. Apa iya ko magguru ki siddi amala saleh. Jadi Puang Allah Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan." Niga matu melo manyameng siolo Puang Allah Ta'ala. Melo manyameng siolo Puang Allah Ta'ala. Niga melo siolo Puang Allah Ta'ala manyameng, "Falya'mal amalan salihan." Pamudangngi namega amala saleh napigau. Pada-pada ni, pamegai bere jamaata, pamegai wisi pasidakka, pendek ko meki manyameng siruntu Puang Allah Ta'ala, "Falya'mal amalan salihan." Dan satu catatan apa Puang Allah Ta'ala, "Wala yusrik bi ibadati rabbih ahada." Aja lalo mumusyrik. Iyaro maladda ya kita. Iya da solangi maneng ya amalanna te. Runtu'i appalang haji, runtu appalang, iganna sumbanganna, gugur. Kenapa? Fala yusrik bi ibadati rabbih ahada. Nasaba dia musyrik. Musyrik perlu kita ketahui. Engka yaseng musyrik akbar, syirik besar. Kegana mappaddua, massompa-sompa, engka yaseng kuasa selain dari Allah ini. Engka tau yaseng syirik asgar, syirik kecil. Iyana mega makkasolang he. Loki massafari degai runtu, loki Mekka degai runtu pahala. Kenapa? Karena ini syirik asgar. Ya, kega solang iyaro, iyaro HP lebba solang. Ya, ini yang rusak. Ya. Eganna appalang iruntu ko Mekka satu kali salat di Masjidil Haram, akka siratu pasabbu ko baranti makanja mopi ko massempajang cica. Madinah, salat satu kali, 1000 kali di sini lebih bagus. Tapi lisuki dega iruntu. Kenapa? Nasaba ipenre ko Facebook, akkada, "Alhamdulillah, saya ziarah di makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ya. Ipenre tappa engka postingan, tappa engka kada, "Alhamdulillah, semoga berkah," tappa manre. Ini ria namanya, syirik asgar. Ini yang banyak merusak. Syirik asgar. Makkeda Puang Allah Ta'ala, hapus manengngi sininna appalanna sempajanna Masjidil Haram sibawa Masjidil Haram. Sebab dia musyrik. Musyriknya musyrik asgar. Inarra kada Puang Allah Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan salih." Pamegai amala saleh, wala yusrik. Satu catatan, aja lalo mumusyrik. Yasengnge musyrik ada dua macam. Naiya makkasolangnge musyrik asgar. Naiya namega silessuretta banyak sekarang di Facebook. Saya sekarang sudah ziarah, saya sekarang terpaksa barakallahu supaya napabbarakka Puang Allah Ta'ala, naleki appalanna, menre, tappa menre anu marasa kada ini tayanu, alhamdulillah. Ini syirik, ini syirik asgar namanya, ria asenna, ria, yasengnge ria melo yaceng. Iya nasolangi maneng. Pada mi pole ki massafari, alhamdulillah, selesai si masjid anu, pende ko Facebook e. Tappa engka kada, "Weh, alhamdulillah, macinna matokka idi, idi tau mopa ladda." Tappa mende sedding anu tau kada, "Weh, nite anu kepostingakku ya anu." Akkeda Puang Allah Ta'ala, sussu manengi sininna appalanna massafari. Tidak ada didapat. Jadi ko engka mellau makkaja tati HP lebba, HP biccu e tati e makko. Dena tu gaga ni tu. Na iyaro makkasolang kede, foto ka yo cedde. Yang lebih parah lagi mapfoto ko Ka'bah, na bokori Ka'bah. Mana kayak bokori Ka'bah? Semestinya menghadap Ka'bah. Tanranna dia memposting, memperlihatkan orang banyak, makkeda engka ka aku mai Masjidil Haram. Ini, faman kana yarju liqa'a rabbi, niga melo siolo Puang Allah Ta'ala, matu manyamai panyamang-nyamang ke Puang Allah Ta'ala. Okko mopi alamul barzah, panyamang menanni nyawana. Mate matu. Apa iya kokko mate matu tau itu, ya, itaro maneng te okko alamul barzah, kecuali yang mate syahid. Diberikan tempat VIP mate syahid e. Okko alamul barzah, aga yaseng barzah, ko bahasa Arab te barzah, dinding pemisah antara dunia dan akhirat. Okko manekki ro. Iya makanja sempajanna ipassala, ko manekko mulu ko. Iyaro maccule-cule massempajang ko manekko. Ya, masalah ko kompisakar magi je. Iyaro makanja sempajanna iputarakangngi okkoro gambara'na maneng suruga, kada ke suruga matu ko monri ko, ko monri pitang ko Puang Allah Ta'ala. Ko alamul barzah begitu. Iyaro den makanja sempajanna tolukku mi bolana massempajang madadi to terlambat ko, ko anak ko monri. Aga tosi pitang gambara'na ranaka, kada ko mati ipatama, ipatama. Jaji iyaro koe suruga mi ipatama, aga napau, nakkeda, "Ya Allah, ya Tuhan kami, uppanna je kama lino." Pakamani lino, maseka name, oh, poji ladde ni ri anronge. Nillaui sarekko makama lino, ya tosi ro koe ranaka, makkeda, "Eh, Puang, aja kasi pakama lino, panda salah dari ko pakama lino aja lalo, Pak, sappajang." Masalah ka kompisakar, aga nassabari mengka ko tu, nakkeda, Jaji ko engka passapari, ya, de metto jo poji-poji loko tuttuda. De metto, apa itu safari nasuro mi lo massempajang. Kalau ko me jolo, de na metta, de na kena sijaji na to madde si. Iye, antara magrib isya. Sininna silessureng ko engka hadir. Jadi lisu ka pemeng, appalang nalekki Puang Allah Ta'ala ko luar biasa. Iye, iyaro appalangnge pekko carana nawedding aja nahapusi Puang Allah Ta'ala. Salah satu Puang Allah Ta'ala hapusi gara-gara apa? Iyanaritu nasaba musyrik asgar, syirik kecil, yasengnge syirik kecil, yaitu riya, meloki yaseng. Ya. Saya kira demikianlah, walettukaki, sebab apalagi matu engka si anu, engka si saparitta penerimaan zakat. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko haddesa, "Ittaqin nar walau bitamrah." Ita ulalo kokko api ranakae, walaupun sebutir, hanya sebutir. Manyumba mabbere koronangnge, cilingangnge hanya sebutir korma. Artinya apa? Namo cedde mi tu mabbereng, mega to appalanna, apalagi ko mega memang. Iko lalo cilingang kamu, ya lengi, lengi. Nah, iyami tu yappunnai. Iya tu matu isalai mana iya tu gaga, tasalai mana iya tu. Iganna namate salai gaga. Ya. Saya kira demikianlah. Ya, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.